Herkese merhaba. Bugün sizlere çam kozalağının faydalarını ve nasıl tüketilmesi gerektiğini sunacağız. İyi seyirler. Özellikle mevsim geçişlerinde yaşanan üst solunum yolu hastalıkları için birebir fayda sağlayan çam kozalağı suyu hakkında merak edilenleri sizlere sunacağız. Çam kozalağı nelere faydalıdır? Öğrenmek istiyorsanız işte yanıtı. Solunum ve akciğer rahatsızlıkları için çam kozalağı. Öksürük, tıkanma, astım rahatsızlığı ve balgam çıkarma gibi hastalıklara oldukça etkili olan çam kozalağı, eğer sigara kullanıyorsanız ciğerlerinizi temizlemek için de birebirdir. Çam kozalağı bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücudu hastalıklara karşı korur. Mikroplara karşı vücudun dinç kalmasını sağlar. Metabolizmayı düzene sokar. Uyku sorunlarının üstesinden gelir. Kozalağın sakinleştirici bir etkisi vardır. Strese karşı etkilidir. Çam kozalağının faydalarından bir diğeri ise birçok insanın yakındığı diş ve diş eti rahatsızlıklarına karşı şifa sunabilmesidir. Enfeksiyon sökme gücü bulunan kozalaklar ağızdaki yaraların kapanmasına yardımcı olur. Saç sağlığını destekler. Çam kozalakları saçların güçlü kalmasında etkilidir. Ayrıca ciltteki hücrelerin onarılmasına yardımcı olduğu için saç derisinin yenilenmesine de katkıda bulunur. Peki bu kadar faydalı olan çam kozalağı nasıl tüketilir? İşte yanıtı. Çam kozalağı şurubu tarifi. Yeşil halde toplanılan çam kozalakları kaynatılır. Bir gün dinlendikten sonra süzülüp içerisine bal eklenerek tüketilir. Tüketilen bu karışım içerdiği yüksek kalsiyum ve protein sayesinde bağışıklık sistemindeki serbest radikalleri vücuttan atarak hastalıklara karşı bağışıklığın direncini arttırır. Çam kozalağı suyu tarifi. Olgunlaşmamış yeşil çay kozalaklarından temiz 3 tanesini kesip yarım litre su ile kaynatın. 24 saat aynı suda bekletin. Daha sonra kozalakları süzüp suyu ayrı bir tencereye ekleyip bir kez daha kaynatın. Acı bir tat olacağından bal ilave edip tüketin. Günde bir bardak yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.